Halo kawan-kawan, halo kawan-kawan, kali ini kita bakal memasak daging steak. Pertama, bahan-bahan pertama kita adalah steak. 2, black pepper, niga pepper, and the last is salty. First, open egg. Ada opung. Edit. Bye bye. Mari elus-elus. 2, masaklah telur. Mantap. Biar sehat Anda. Oke. Jika Anda tidak memakannya pakai telur, Anda dosa. Anda tidak sehat. Masih sehat juga. Udah ini. Enggak, masih keras tapi udah lembek dikit. Habis itu kita perlu mengaduknya pakai ini kawan. Ya kan Pung, pakai ini. Pakai ini Pung, ya kan? Nah, aduk. Ya, jadi arah-arah. Gini-gini. Ya. Dewan memasak jadi tukang nasi goreng kawan. Saya adalah masterpiece. Saya tukang nasi goreng kawan, gak ada yang bisa mengalahkanku. Look, tinggi panas. Sejuk banget. Alamak. Let me cook guys. I said let him cook. Kalau ini pasti boleh. Udah guys. Udah memasak telurnya. First step, memasak telur untuk nanti besok. Kedua, goreng lagi, tekan. Oh my god, masih ada yang jelek. Udah bodo amat guys. Yang saya penting adalah masak. Duduk. Aduh. Pertama-tama makan telur yang ada di sini. Buat 2 penyek. Aha, sudah penyek. Dikit lagi. Aha, sudah. Kita buka. Aduh, deployment gagal. Jari 1 deployment jelek. Aduh. Tut. Ada telur, tapi ini tiba kayak apa gitu. Aduh. Tut. Kapan ya dimasak? Oh ya. Masak, buka. Daging. Pertama, niga pepper.
Nika pepper. Oh my god. Wow, what the hell, boy? Aha. Aha. Fase refill. Mama miti man. Miti. Disku tut. Nika pepper. Salty. Nice nih. Nice. Illusionation. Tut. Oh my god. Beautiful. Kuku. Cara memasak daging stick. Kamu udah ditutup? Enggak ditutup. Selek. Kia. Coba di videoan tangga. Nika pepper. Ya. Tidak sabar akan memakan. Ini to be black nigga, guys. Oh damn! Finally he become a nigga boy. Oh my god.
Skip, skip, oke. Skip, skip. Yes, yes, skip, skip. Skip to 10:30. Skip dari 10 menit 21 detik ke ke berapa ya? Ke 11. Ya benar, ke 11. Pasti udah selesai. Skip aja ke 11. Kalau nggak denger aku tampol. Enggak boy ya. Ya elah, kelewatan. Maaf, kelewatan dikit. Ya kelewatan ya. Ya tidak kelewatan. Ya kelewatan kawan. Oh my god. Oh my god. Skip. Skip time. Kalian tinggal skip beberapa, pencet layarnya 2 kali ke kanan itu biar maju, kalau mau ke kiri biar mundur. Oke. Pencet gak? Pencet deh. Jadi oh my god. Apa ya? Shit, and on, I think, okay. Tili bro, tili bro, simi koko pap, tili bro. Sudah selesai kawan. Thank you.